Eminyeeto eshabirwe kureeba ngu baahindura aha mitwarize ei babaire baine kandi baashoma n'amaani. Manya byona, mbwenu niinyetiisa omu maisho gaawe. Twaza kuhuumurika, noobimanya, noobimanya, eki orikwenda nookimanya, combination orikwenda kutwara noogimanya, kwonka kuhika okaza omu kakungu, naabagira nti akakungu kakandiisa etaabe. Abashomire natwe turiyo nitushoma, abagaigahaire bakapakasa bakagira esente natwe bakiriyo nibagira ki? Natwe bakiriyo nibakora. Abahingire bakasharura bingi natwe bakiriyo bagizire ki? Nibahinga. Mbwenu shi ahabw'enki iwe nooyenda kumarwa na kakye aku oine? Ngu obworo n'obworo bwaitu. Reero shi nazo n'ente nibaziragira? Oturekyere obworo bwaitu, oturekyere obworo bwaitu itwe. Reero shi murahuriire ab'okurahira, ab'okwevuga obworo? Bamwe bahaire obujurizi oku bayambirwe aha kushomesibwa. Nitusiima eminyeeto kandi na munonga eyejumbiire omu biteerane oku-organizinga Archdeaconry conferences kureeba ngu baahwera abo abataragiire mu kiteerane eky'obureeberezi. Itwe twaba nitukuratiriza nibagyeta follow up omu rujungu ekyabaire bwire so that tuhamisirize reero n'abataragiireyo nabo basheyaringye babagane abyabaire bwire ahabw'okuba simu ei twaba nitukozesa niyo emwe titwataana na bakama baitu. Abakristo b'obusabadiikoni bwa Kabera bashabirwe okumanyiiza abaana baabo okuza omu makanisa kureeba ngu baashoma buri Sande omu bwire bw'ebihuumuro. Gashakwa Ben Muhoozi.